Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di MJ Channel. Baik, di pagi hari ini seperti yang teman-teman lihat, saya lagi berada di apotek yang mana ini adalah tempat saya bekerja untuk saat ini. Baiklah, hari ini saya akan mencoba mereview satu sirup untuk anak-anak, yaitu sirup demam, batuk, flu, pilek. Sirup apa? Yaitu sirup Uni Baby. Nah, yang ini sirupnya. Banyak orang-orang yang menyebutkan Uni Baby atau Baby Coke dan semacamnya. Jadi sirup ini mengandung paracetamol, guaifenesin, chlorpheniramine, maleat. Di mana kandungan dalam sirup ini yaitu paracetamol yang berfungsi untuk menurunkan demam, guaifenesin termasuk ke dalam obat batuk, berdahak, dan chlorpheniramine biasa juga disebut dengan kata lain CTM, yang mana untuk alergi baik flu dan jenis alergi lainnya. Nah, jadi baik untuk bunda-bunda atau bapak-bapak di mana anak yang lagi demam bisa dicoba gunakan Uni Baby Coke sirup ini. Ya. Baik, cara penggunaannya seperti yang ditulis di aturan pakai. Bagi anak-anak 2 tahun sampai 6 tahun bisa kita kasih 1 sampai 2 sendok takar. Gimana maksudnya? Yaitu berarti anak umur 2 tahun cukup kita kasih 1 sendok takar saja. Sedangkan 4, 5 sampai 6 bisa kita kasih 2 sendok. Atau bisa diukur dengan 5 sampai 10 ml dalam 3 kali sampai 4 kali dalam sehari. Itu seterusnya 6 tahun sampai 6 tahun 2 sampai 3 sendok takar atau 10 sampai 15 ml. 9 tahun sampai 12 tahun sama juga 3 sampai 4 kali sendok takar dengan takaran dosisnya 15 sampai 20 ml. Di bawah 2 tahun ini harus sesuai petunjuk dari dokter. Tapi biasanya anak-anak atau di bawah 1 tahun bisa kita berikan cukup dengan setengah sendok teh saja dalam sekali minum. Jadi mungkin ini yang dapat saya berikan informasinya. Lebih dan kurang dimohon maafkan baik dalam penyampaian, baik tutur kata dan sebagainya. Ada yang kurang tepat atau bagaimana, saya minta maaf. Dan mungkin kedepannya bisa diperbaiki lagi. Oleh sebab itu tolong di subscribe, di like dan dibagikan ke teman-teman sekalian supaya channel ini berkembang dan saya bertambah semangat dalam mereview berbagai macam jenis obat-obatan. Baiklah, terima kasih atas perhatian sobat-sobat semua. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi